o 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 oh, sveccato m*****a maaurus teletta gloria m*****a m*****a M*****o o f*****a è grosso by baby b*****a prendi la barca è troppo grosso fuori di lì fuori di lì sulla spoglia CHE' Bello sono la barca m******a m*****a mi darò Cazzo Iuri ho filmato tutto, ce l'ha sbraccato in diretta Vai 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 Ti seguo eh, va che filmo tutto, ti seguo Salgo, salgo anch'io eh, mi metto in barca e filmo tutto Peppe calmo, calmo Peppe Peppe, Peppe vol Scegli? Sì, dai Bello, vado indietro, cosa faccio? Ascendiamo il motore e vai un po' incontro perché è sta Ok Vai un po' incontro Stai tenendo la corrente che è È grosso, è grosso, è grosso, mangiate la secca C'è la quarta qua Buona, buona Niente Eeeeh, filmava Figmostro Aspetta, aspetta, metti guarda No, no, intenti che mi riproparo Vieni sotto, vieni sotto Sica, guarda che bastardo che tira sotto la barca, guardalo, guardalo, guardalo Guardalo, guardalo Stai tirando intorno là Guarda, guarda, guarda Ah, fuck Qui ha fatto in una barca, guarda Che roba Ah, fantastico Vieni bambino, vieni Dai che vieni, dai che vieni Dai che vieni, dai che vieni Dai che vieni Ah, figa Le pretestiamo noi le canne della decca Ah, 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 figa che verra Ah, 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 big mama Ah, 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 ah Sì, sì! Oh, faccia! Adesso, però, bisogna che vi lanciamo la barca, se no non... Allora, adesso... Uno deve stare dietro... Big feet! Uuuh, che bocca! Vai, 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 vai! Vai, vai, vai! Piano, vai, piano! È un grande mossa! Un grande mossa! Sì, è un grande mossa! Vai, vai! Questa è? La mola e la trazione? Sì, sì! Mola un po'? Noi, noi... Si! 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 Ja, big master! Big master, big mama! Wow, come back up like we're big catfish